ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لصاحب هذا الكتاب الإمام الشيخ عبد الصامد البلمبني وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة. أن الله الكريم يقوي علينا الإيمان واليقين والرضا والتسليم على كل ما نوى به سلف الصالح إلى حضرة الحبيب صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه. Alhamdulillah wa syukurillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya juala, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul, bermajelis, mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala, serta dapat menggembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala al-muallif rahimahullah, dan setengah daripadanya hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadis ini menerangkan tentang keutamaan orang yang membaca surah Al-Kahfi pada malam atau hari Jumat. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a surat Al-Kahfi lailatal jum'ati aw yaumal jum'ati u'tiya nuran min haitsu yaqra'uha ila Makkah wa ghufira lahu ila al-jumu'ati al-ukhra wa faddala thalathata ayyamin wa shalla alayhi 70,000 malak hatta yusbiha wa ufiya min ad-da'i wad-dabilati wa dhatil jambi wal barasi wal juzami wa fitnatil dajjal." Rawahu ad-Dailami di dalam kitab Al-Ittihad Jasida. Artinya, barang siapa membaca surah Al-Kahfi pada malam Jumat atau pada harinya, pada hari Jumat. Nah, ini jadi amaliyah
niscaya kata Rasulullah diberi akan dia nur, cahaya, daripada tempat ia membaca akan dia. Mulai rumah inilah misalnya kita membaca hingga sampai ke negeri Makkatul Mukarramah, sampai ke Mekah, cahaya itu, nur itu. Cuman mungkin mata kita nang banyak bisi dosa nih kada melihat. Tapi munnya para aulia Allah nang hati mereka itu bersih, nah mereka itu melihat cahaya itu sampai ke mana? Ke Makkah. Dan orang yang membaca tadi diampuni baginya dosa daripada satu Jumat kepada satu Jumat yang lain. Jadi banyak dosa nang digugurakan Allah, nang diruntuhakan di apa ngarannya, nang kita tagawi selama sepekan, selama sejumat itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah inilah amaliyah na pangarannya nang luar biasa, pemberian Allah. Kemudian lagi dan dilebihkan, ditambahi pulang daripada itu 3 hari. Jadi berapa hari? Berarti itulah 7, 8, 9, 10 hari lah. Jumat ke Jumat ditambahi 3 hari, berarti 10 hari diampuni Allah dosanya. Mun kita kawa ma'amalakan inilah, ma'amalakan surah Al-Kahfi. Ya, munnya membacanya tartil sederhana, insyaallah setengah jam lebih itulah, setengah jam insyaallah selesai jadinya. 110 ayat. Dan mengucap salawat, yakni memintakan ampun baginya oleh 70.000 malaikat. Oh, inilah 70.000. Saikong gitu lah. Satu gen malaikat nang memintakan ampun tu lah nang kada sindosaan kalau lah. Malaikat tu kada sindosaan, kada bisi kada pernah maulah dosa. Nang itu meminta akan ampun tu lah. Ada ini 70.000. Napa ditugaskan Allah memintakan ampun bagi orang yang membaca surah Al-Kahfi sampai subuh. Ini bilanya mapanya membacanya waktu malam. Manang inilah rugi benar ini mun kada membaca inilah. Rugi benar mun kada membaca, mun sudah tahu nang kayak ini. Mana diampuni 10 hari, kemudian lagi malamnya itu bamamalaman ya kita. Napa 70.000 malaikat memintakan ampun. Munnya tahu ini fadilat nang kayak inilah. Wah kada terlepas lagi amaliyah ini, amalan ini nang membaca surah Al-Kahfi inilah. Dan disembuhkan akan dia daripada segala penyakit, yakni penyakit bangka yang di dalam parut, kembung ya kita telah. Bahasa kitanya ini apa ya, anu masuk angin lah. Nyada juga ke manusia ni pian lah kada kau sedikit na pangalannya karena hujan ka lo masuk angin ja. Masuk angin ja, riga kesian. Nah amalakan surah Al-Kahfi. Nah insyaallah hilang yang itulah bakuat awak. Kemudian atau penyakit yang sangat panas, demam ya kita telah. Nah demam insyaallah telah. Atau penyakit yang sangat panas di dalam parut. Ya itu. Ialah demam. Bahasa Arabnya apa tuh? Wazatal jambi lah.
Kalau baros nih anu gulu lah anu lah. Kayak modern mah. Penyakit yang sangat panas di dalam perut atau di dalam hati. Dan disembuhkan daripada penyakit yang di dalam lembung. Mah jadi. Dan daripada penyakit supak. Juzam supak. Nang pagat-pagat tuh nah pangalannya tuh. Nang bisa pagat-pagat anunya nih sendi-sendi. Juzam. Dan budak penyakit besar ya gitu. Dan dilepaskan daripada fitnah Dajjal. Jadi Dajjal ini apabila inya ada ujar setiap kota tuh pasti disinggahinya dulu. Dan inya singgah satu matja tapi orang nang beriman naon inya banyak percaya aja kita. Meyakini inya itu jadi Tuhan. Nah kecuali kena dua kota lah, napa Madinah dan Makkah. Iya. Mun kada hendak terdapat Dajjal bagana aya di situ. Cuma ngalih pang pemukim di situlah. Igama. Jadi jangan coba-coba ujar Nabi itulah apabila di situ ada Dajjal ujar orang jangan wani-wani mendatangi biar nang kayapannya aja kuatnya iman kita nya sudah terdapat lawan itu nah pengalannya percaya beriman jadi bukah aja Nabi disuruh berjauh nah daripada dahsyatnya fitnah Dajjal itu mudah-mudahan kita kada tetamu ini lah. Barakah kita membaca surah Al-Kahfi kada tetamu di masa nang kaya ini masa nang luar biasa. Dan barang siapa tiada hafaz atau hafal akan segala surah yang tersebut itu, Yasin kada hafal juga, Kahfi kada hafal juga, banyak nang kada hafal, nang pendek-pendeknya nang hafal. Maka hendaklah membaca surah Al-Ikhlas Yasidin perbanyak. Membaca surah Al-Kahfi misalnya, maka kada belajar Yasidin kada suah belajar nih siak. Kada pas bacaannya. Nah, baca surah yang pendek aja sudah. Yaitu surah Al-Ikhlas. Nang qul huwallahu ahadunillahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah pendek kira-kira itulah seperti orang hafal lah kalau orang itulah surah Al-Ikhlas tuh kira-kira nang paling kada bisa baca Quran kan bahasa ulun bisa itulah baca surah Al-Ikhlas ni munnya surah Al-Ikhlas ni sudah kada bisa jom mata lalu benar itulah bacaan hari-hari karena kelebihan membaca surah Al-Ikhlas itu amat besar seperti yang tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam man qara'a qul huwallahu ahad 50 marratan rufi'a lahu rufi'a lahu 50 alfa darajah. Betul. Wa hutta anhu 50 alfa sayyi'ah. Dihapuslah. Wa kutiba lahu 50 alfa hasanah. Wa man zadahullah. Artinya barang siapa membaca qul huwallahu ahad 50 kali, membaca qul huwallahu ahad 50 kali, niscaya diangkatkan baginya 50.000 darajat. Artinya berbagai macam
keutamaan dan berbagai macam tingkatan-tingkatan akan diangkat oleh Allah dengan cara atau dengan sebab mengamalkan membaca qul huwallahu ahad. Jadi orang-orang yang suluk, orang-orang yang berjalan di jalan Allah, ingin mencari keridhaan Allah dengan cepat. Nah, di antaranya adalah amalan yang paling baik, yaitu setelah zikir, yaitu memperbanyak membaca surah Al-Ikhlas ini. Semakin banyak semakin bagus. Ini dinaikkan Allah 50.000 derajat. Dan dihilangkan daripadanya 50.000 kejahatan. Jadi 50 kali membacalah. Ulun balumpang tak amalakan ini lagi lah. Ulun hanya mengamalkan yang 11 tu aja lah. Sehari 11 kali, sehari 11 kali. Nang dia pangalannya banallahu lahu baitan fil jannah. Belum lagi nang 50 kali sehari ini belum. Ini membaca sudah hadisnya nih lah. Baca hadis. Dan disuratkan baginya, ditulis baginya 50.000 kebaikan. Masya Allah. Dan barang siapa melebihkan daripada demikian itu, lebih daripada 50 membaca, niscaya dilebihkan oleh Allah akan pahalanya itu. Diberi pahalanya. Bila lebih juga itulah, hanya gawiannya banyak juga. Nang ini surah nang paling nyaman dibaca adalah paling nyaman di lidah kita tuh paling nyaman. Dan lagi hadis Nabi, dan lagi hadis sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad 3 marratin udila bi qira'atil wahyi kullah, ya kan? Iyalah di bawah balasnya kulli. Wa man qara'aha 30 marratan lam yabdul dhullihi kan dhullahu lam yabdulhu ahadun min ahli dunya illa man zada ala ma qal wa man qara'aha apa itu mi'atai maratin askana minal firdaus, ya kah? Muskinan yardahu wa man qara'aha hina yadkhulu manzilatu 3 marratin nafat anhul faqra wa nafa'atil jarah. Artinya, barang siapa membaca qul huwallahu ahad 3 kali, niscaya menyamai dengan membaca Al-Quran sekaliannya. Jadi bacaan apa ngarannya? Bacaan qul huwallahu ahad ini menyamai bila sekali berarti 1/3 daripada Al-Quran. Dan barang siapa membaca akan dia 30 kali, niscaya tiada yang melebihi akan dia oleh seseorang daripada manusia
daripada isi dunia, melainkan seseorang yang melebihi atas bacaannya itu. Jadi jasidin siapa yang mengamalkan membaca berapa 30 kali, kadakawa orang menyamai lawan amalannya itu. Nah kecuali ada yang membaca 31 melebihi kalau lah lebih sidin 30, ada yang baca lebih 31, nah berarti taharat itu adalah yang lebih itu maksudnya itu. Dan barang siapa membaca akan dia 200 kali, niscaya diberi tempat kediaman daripada syurga yang bernama Firdaus. Nah ini nang diamalkan orang nang semalam tu lah, nang di dalam na pangalannya tahiyatul masjid. Nah, jadi bilanya membaca Fatihah 50 kali pas 200 4 rakaat hari Jumat. Jadi dilihatkan Allah di dalam kediamannya, dilihatkan Allah nantinya kediamannya di dalam surga Firdaus. Ini salah satu amalan apa orang yang diberi Allah Ta'ala husnul khatimah. Karena bilanya inya melihat sudah kediamannya di dalam surga, maka orang itu pasti kada mengingini lagi dunia ini. Nah ketika seseorang menolak dunia kemudian mengingini sesuatu yang di akhirat, maka ruhnya itu akan redha kembali kepada Tuhannya, senangnya, karena melihat akan ada kenyamanan yang lebih nyaman daripada di dunia ini. Mun kita kada kawa membacanya dalam sembahyang, di luar sembahyang sekali barang telah. Kalau kita membaca wirdul latif, nah itu kita baca itu 3 kali dulu lah, sore 3 kali, si anu apa pagi 3 kali. Nah itu wirdul latif 3 kali. Dan barang siapa membaca akan dia pada ketika masuk rumah 3 kali, niscaya hilang daripadanya Papa tu apa ngarannya yo, kesusahan. Nah ini nang disuruh benar oleh guru kita sekumpul itulah. Guru kita sekumpul mun ikam jasidin bujur-bujur muridku jasidin. Nah itulah sidin sampai ke itu ucap mun bujur-bujur jasidin mengaku muridku jasidin. Bilanya masuk rumah baca salam dulu, assalamualaikum, adakah orangnya kadedakah? Bagamat ya, bilanya kadeda orangnya bagamat tahu panglah di rumah misalnya kadeda orangnya buka kunci. Assalamualaikum. Mbahnya sampai apa ngarannya masuk ke dalam rumah baca jasidin surah Al-Ikhlas 3 kali. Sidin memadahkan rezeki itu datang dengan sendirinya ke rumah dengan mudah. Nah iya tadi itulah. Nah pengarannya dihilangkan Allah papa itu kesusahan apanya aja tuh hilang. Berbagai macam masalah tuh hilangnya. Bahkan jersidin itulah daripada dahsyatnya amalan itu nah. Apabila kita membaca itulah disugihakan Allah jersidin. Kada dimatiakan Allah dulu kecuali sugih. Dan orang nang dihiga-higa rumah kita pun dapat keberkahan juga. Itu sampai ke higa rumah anunya, sampai ke tetangga maksudnya itulah dapat berkah. Jadi itu amaliyah atau amalan orang-orang dahulu itulah. Supaya apa ngarannya? Supaya mudah hidup itulah. Hilang kepapaan tuh, kesusahan tuh hilang. Jadi ingatakan benar bilanya masuk ke rumah, mbahnya bersalam, baca lagi sambil berjalan tu lah. Nah berjalan, qul huwallahu ahad Allahus samad, sambil berjalan tu lah. Bilanya pina balum tuntung lagi bakuliling di rumah. Kalau ay rumah tu halus, jadi si rumah lah kuliling di rumah. Baca qul huwallahu ahad tu bang 3 kali.
Ya insyaallah pian amaliyah itu apabila kita amalkan sekali dulu, 2 kali, 3 kali, bilanya sudah rancaknya anu sendirinya muntung kita tuh kada perlu lagi diingatkan. Bilanya nasuk rumah ini pang di anu dibaca itulah. Gasan kita juga nyamannya itu nah. Sampai ke itu guru kita sekumpul tuh jadi namun buju-buju jadi murid ku ayo jadi baca itu nah. Nah, berarti sidin mahandaki apa ngarannya orang lain tuh nyaman, mudah, berkah minta. Nah bahkan disinilah dan memberi manfaat ia akan kampungnya, sekampungan sekampungan. Orang nama amalakan inilah bilanya naik ke rumah baca surah Al-Ikhlas 3 kali. Sekampungan jadi dapat manfaatnya. Ya nang napangarannya urusan-urusan sebertaanmu mudah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad marratan, iyalah paka'annama qara'a thulutsal Qur'an. Rawahu Ahmad wan Nasa'i. Kalau nang tadi itulah napangaran lam ahadun jarra kharaja ba'da. Tapi ini bersesuaian lawan hadis nang inilah. Nang tadi itu membaca 3 kali sama dengan apa? Sama dengan membaca Al-Qur'an seluruhnya. Nah, kalau hadis nang ini bersesuaian. Walaupun di sini ditulis tidak ada seseorang pun yang mengeluarkan sesudahnya. Artinya kada didapat di dalam kitab-kitab hadis nih lah. Barang siapa membaca qul huwallahu ahad sekali, maka seolah-olah ia membaca 1/3 daripada Al-Quran. Nang ini amaliyah nang paling nyaman nila, dimuntung nila. Satu mat kita membacanya adalah. Cuma ni kada meninggalkan membaca Quran nang anu tupang lah. Samantang napa 1/3 Al-Quran nang ini aja kada maksudnya tuh nang ini diamalkan membaca Quran nang napa ngarannya mulai surah Al-Baqarah sampai nang apa ngarannya An-Nas tuh diamalkan juga jadi sebertaannya tak amalkan maksudnya mentuna. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a qul huwallahu ahad 3 marratin faka'annama qara'al Qur'an ajma'a. Rawahul Uqaili. Ya Allah. Artinya barang siapa membaca qul huwallahu ahad 3 kali, maka seolah-olah ia membaca Al-Qur'an sekaliannya, sebertaannya kita. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kelebihan membaca surah Al-Ikhlas inilah. Man qara'a qul huwallahu ahad 10 marratin banallahu lahu baitan fil jannah. Nah, di dalam nuskhah nang lain, di dalam pengalannya, di dalam lapas nang lain ada menyebutkan 11 kali. Kalau ini 10 lah. Dan barang siapa membaca qul huwallahu ahad 10 kali, niscaya memperbuat Allah baginya rumah di dalam syurga. Artinya diulahkan Tuhan rumah di dalam syurga. Siapa yang membaca 10 kali. Ada riwayat membaca 11 kali, riwayat yang lain. Jadi ulun ambil ma'amalihakan yang 11. Kenapa gerang yang 11? Bilanya kita membaca 11 tak buat nang 10.
Bila membaca ng 10, riwayat ng 11 kalau terbuat. Kalau sampai itu hitungannya. Nah, lalu mengambil ng 11. Bila saban hari membaca 11 kali, banyak benar bisi rumah dalam surga. Guru jar siapa nang mendiami? Iya, ujar guru kita sa komputer saya wakan just din. Orang patuh pedagang nih ngalih itulah baka bebanyakan bisi rumah ya waya ano kayo siapa nang mendiami, banyak aja nah anak menyewa. Pian kalau sewaan itulah. Apa aja sih din na pangalannya orang dunia ini dunia juga jawabannya. Jadi jangan sampai itulah kita di dunia ini sudah susah itulah rumah pada menyewa terus suka ada bisi apa-apa, jangan sampai di situ kena susah pulang mencari sewaan pulang. Nasib itu ngarannya hidup. Jadi mun kawa mudah-mudahan lah di dunia ini hasanah lah, di akhirat hasanah. Di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah. Mudahan kita kawata amalakan nila. Nang mana ka barangay dia amalakan nang 3 kali kah, nang 50 kali kah na ito, nang 200 kali kah na ito, nang banyak. Dala. Atau nang 11 kali kah. Nya nang kaitopian lah 11 kali, 11 kali, 11 kali mun saban hari sama dengan banyak jo akhirnya itulah sampai jo kena sampai 200. Ya kan lah. Mun hari-hari pian 11 atau 10 sehari, anggaplah mengeridit. ini musim-musim mengeridit nih lah, anggaplah mengeridit. Kena akhirnya sama dengan 200 juga, nah, sama orang juga, bahkan lebih kena. Nang di dalam kitab Usfuriyah itulah ada nang napa sidin meriwayatkan apa ngarannya Abu Bakar Al-Usfuri nih, apa ngarannya siapa nang membaca Qul huwallahu ahad ini 70.000 kali. 70.000 itu banyak benar itulah. Maka bacaan itu akan menebusnya daripada neraka. Ada riwayat kayak itulah. Sampai kayak itu itulah. Model menebus diri nih ditabus lawan apa? Lawan bacaan Qul huwallahu ahad. Nang asalnya orang ini dinyatakan masuk ke dalam neraka karena hisab dosanya banyak, tetapi ketika ia mengamalkan Qul huwallahu ahad itu sebanyak 70.000 kali, maka napa ngarannya Allah jadikan bacaan itu sebagai penebus dirinya dari neraka. Artinya napa dikeluarkannya daripada kada dikenakan neraka kemudian dimasukkan dalam surga. Barangkali kita lah beberapa puluh tahun misalnya mengamalkan itu 10 kali berapa pian, insyaallah mun Allah napa ngarannya, mun Allah memang dasar menyayangi kita telah menyayangi kita, 30 tahun misalnya mengamalkan itu 40 tahun kada lebih lah 70.000 ya kalau lah, walaupun mengeridit mengeridit. Misalnya di balik Allah Ta'ala sisa umur 10 tahun kah, banyak kalau kira-kira lah mun 10 kali 10 tahun berapa ya kira-kira ya, siapa nang ahli hitung nih. Adalah 70.000 kali kira-kira ya. Nyapian lah nang kayak samut juga tuh lah, mulah na pangarannya kayak anak-anak ini, mulah na pangarannya mulah sarang tunggal dikitan sekalinya ganal jadinya jadi ya. Nah nang itu juga amaliyah lah, biar 10 atau 11 tapi rutin hari-hari, maka dibangunkan Allah pulang napa dalam surga inilah. Nah, mudahan kita kawata amalakan tuh walaupun sedikit tapi napa ngarannya istiqamah. Kemudian dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ngan situ.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pengasih penyayang mengampuni dosa-dosa kita zahir batin, dan mudah-mudahan Allah jadikan kita, anak cucu kita termasuk hamba-hambanya yang saleh, dan dimatikannya kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyat al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ربنا